Ini diboni jorawo hasteo belaikeno kothor klaimabai belaike deramung kotoro klaijak chorilam amjaini tongko songtongnai lukurok dini diboni jorawo achom sakhe kothor klaimabai tongko songtongnai lukurok chorilam amjaini belaike deramung kotoro derajak baksaniba din son nokrok kichik kepla ungui thangbaika kothor klaimani bagai norok choyakarei naitongdi chini mangpilio tei nokni bukrarok tamo saka tei amchaini lukurok tamo saka khlainadi chini mangpilio. Mo tini tamung kha ini hodate kothor khainai duita arita diki ani mai pas kani ses khalar baika gai ni no mai agi nung busrok mone khadi oro pas kani khet jong na go ok kheto tabuk tam ni mane pura mai buthai kothor kaim bising kalai thangma jana kothor khai beng kalai thangma cha tabu mai damana mai asai malia mo bo para mo ramnogor khampar para mo sorila mar di brok gangkai tai tam khoding khaw parawa o parawa kaisa kaisa nogrok bai bai kha tei bufang rok bebang ko soi rok bebang seri kalam kha bebang mai rok khoti khalai kalam ning khetong ke bobo ikuan kheto mono mona ni dibor dikhlo dibora apunsa wati bokroi satung ganangse apunsa kothor je kalakha 100 gram 200 250 gram pojong nahar nei mo emon ke bese kotor pakha yang teu phadi bisingo yang ro na phidi ona kotor ora pawa kya 3 kata pojong pakha gete betong kho tai sono problem hai omo mara samo mo hai wa so ramnogor khambar kami chorilam blok ni andaro kolayo Botang kamu sekarang naik di yang pada tahu kena harimu. Mau perhatiin 300 gram sekarang aman nih, dua dengan. Itu yang orang yang pernah tuh tuh di sore bekia. Yang ganti nopo. Yang mau ketal mas ini, mau ke bisingo. Kalau tak semua tabal hari ini kok. Kali mata kah? Asal kau kotor. Yang rokote boy itu bo. Ngotin rok sok kali kesin le. Morok tahu kana kita baca. Kunat kira rok kali nai. Kami log to khai drop sih matro khai drop ses. Apa itu kerja? Parang drop siko. mota mung kha Iko tini hanya hai tu cara cawa tini bawa wati paynya. Iko nok khoti khlai de bayu kha hanya hai tak thana yo se nok nok bebau. Iko cross khlanya nok bu ma se om nok hanya pai de bai phiu kha. Ka mai rok to ta te man galak mai to bebang pura ses krai thang mai ka munjang. nong mo tam para Sin mo ramnogor khampat. nong village committee bung kai ko nong ni abong kai block kai Iko bo aha sorry lam Chorilam gangkai nong tini tam mung kha nong ro Wati pai kya kothor kalai kya bebang no so khlai de bai suka nok ro bebang khoti khlai be kya ka ke sung koi ba khoti no sung ba hai ke hai rang nangori nango sung ba hai ke ti khlai man phiu na ba hai te on no rom tang pe tham man no nai hai pa ba ja do ham mota mung kha tini ini kothor kalai tin ber ro ba kya nok ro ba kya Rupaya, ini rom pa ta koi kis kala manan ta kerja kerja mo lama ro abong in thangka